26 Asrambari constituency ni bisingo khopjak Behelabari bazar ganani takhuk Bijumoni Debbarma sak hamya wngwi thongoro kwlaijak tei bini bwsajwk bo sak hamya thongoro no kwlaijak. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Bijumoni Debbarmani bwsa khoroknwi tongmani, phiyaba khoroknwini bisingo khoroksa hinkhe hor nangwi thwikha tei khoroksa hinkhe tabuk sak hamya wngwi thongoro kwlaijak. O kokno khwnai tongwi manlailiya Ampra kamini sikla bodolrok, borokni je mantwi mairum tei nukhungni manwi khwnwi pai kabukha. Aro thangwi manjakha DK Debbarma, Raju Debbarma, Liton Debbarma, Tenzin Debbarma, Johnson Debbarma akosong. Ambulance bai rohorwi hwnwi oro sahoro ambulance bai rohorkha. Ambulance bai rohorwi ambulance bai tubukha, o obo chwngbo nogo saimanya, chwngbo. Bobo ongkhorno da? Saimanya chwng. Bobo achai jormo da tei? Achai jormo. Achai phuru khai to kaham no songno. Chwrai rogo. Torte, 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 atwi wngkha. Jara maya. No khe borok rwi da dino. O khama dino. Khama dino bini bising tongo, mwrwk phaio nogo no. Hwnkhe mwrwk phaimani borok bachai song nogo. Uro, uro thang tong ya khe. Oro mungsa kwlangkha bo. Kwlangkha, kwlaikha. Kwlai da bising thangkha. Na bo da khor bukhana hinwi naikha. Saimanya. Omo simi simi ya se. Mane khayo bo sungkha. Abo sungya. Hwnkhe chwngbo, ang chwngno bo samaya, amtwi hwnwi. Hwnkhe olo khai omo saya wngya bwle, buma song to khwna rwna nang ano, yang khe to rep pharwi tongkha, oro wngya, oro kwsa hamri maya, khwai twlang. Hwnkhe ano ma sa. Sao hwnle ang sao khe yang bupha bo amtwi bupha, bupha bo to simiya, bwsa hamya wngma bo simiya, khamwi tongma bo simiya. Hwnkhe wngkha, o lengwi thangkha ang oro khwai ano. Patient party rok jai khai se, ano wngkha lai se, ang lengma swkang ang simiya, lengma wngkha borok sakha. Lengwi thangkha. Hwnkhe oroni wngkha sakhaino ang gari saisi manya bwtwi kai phaikha. Phaiwi oro twlang khwai twlang. Khwai twlang thangkhai khwaini bo jotono khoroknwi rep. Abo to. Hwnkhe ang sakha ta. Ang khorok bwswk nangya nang borok bo kwrwi. Ang ma. Hwnkhe ang bwsano nangya nang bwkhano nangya. Thike thike thangkha thangkha ang oro tongkha. Hwnkhe oro doctor bo sini. Hwnkhe sakha doctor no omo. Sara ang khai to ang khlai. Ang thwikhe oro thwibai si to. Thangkha oro thangkha. O ke Kaitorni bo se. Udar khainai bo se chwngno. Oro tongnai. Oro khai o MS sao. Ang sakha ta MS no, sa, wngkha ani chwrai tei sini khaijak ya. Jesa kisa khlai. Nok nok refer siri rok, nok refer sila. Oboni wngkha saimanya. Ang mo daityo naharwi nisok. O tai sasong sabai yang nukha. Je sini sini sasong. Sasong rok no rang khe ang nangni o chikon khe. Mane o okora khe ani bwsani nini bithi rok paina ba ang sasong pai borok pai. Sini bai ma pai. Hingke chikon kuchuk khatok kuchuk chikon kheno. O bwsta wng kheno bwla bwsta wng maya nangwi rang rok baksa chubai lai di. Baksa bithi pai di. Ya, jotono nukhung kaham. Chwng miya to Behela amchaio thangkha. Hwnkhe kaisa chwngno takhuk khoroksa sama tongo chini dara. Bini bumung hwnkhe Molendro. Hwnkhe bo miya sakha kaisa nukhung chukya. Hwnkhe nukhung chukyani bumung tamo wngkha omo? Bisomoni ni nukhungo chwng miya thangkha school gana o. Hwnkhe bo onek bini dukho kostono sai khwnarikha, hwnkhe abo to angbo onek dukho nangkha. Hwnkhe ang to tini bisi saimanya ani bua samani bagwi, hwnkhe yango no sai khwnari suano, tini to bini khuktwino khwnalai si norok, tei sakha de dono. Hwnkhe jotono phung kaham. Chwng miya thang nugwi kha Behela bazar gana o, school mat kinar gana o, kaisa nukhung chukya chini borok. Chwng thangwi nukmani pore belai dukho nangkha, kam khainai kwrwi bong nogo. Bwsajwk yakung yak maya, belai kosto. Buma masa, Hwnkhe nokto nukmano video o. Jemon o bwrwini bwsai yakung yak maya, hwnkhe bisna tongtwng swtwi o, bisna tongtwng khibo omo hai wngjak. Hwnkhe chwng thangwi je chini chuktwi chwng sahajyo khai rwkha chini team twlangwi. Hwnkhe norok bo chwng hai khe kisa misa khe bongno chuba hwnkhe bongni bagwi belai khe chanai. Bong nukhung chukyani bo onek kosto wnglai tonglaio, chanani nwngnani, kam khainani. Kam khaina phano kam khai maya, tamni hinkhe bwsai bo yakung yak maya, bwsajwk bo yakung yak maya, hinkhe bihik kam khaina thang bo khai maya. Tai bihik kam khaina thang hinkhe kebo nainai kwrwi, kebo wngkhornai kwrwi. Omoni bagwi norok bo thangwi kisa misa chubaikha hwnkhe belai khe chanai. Jodi chwng chini borokno chubaya hwnkhe omo hai hwnkhe wnglai glak. Chwng bo kisa misa je mamani thangwi chubai ridi, je nuk tongnai, khwnai tongnai rok. Para hinkhe bongni Behela bazar mat kinarni yagra side o kwlaio. Tabuk aro building kaisa tang tongo. A building ni ukulok hwnkhe bongni nukhung nugwi nai. Norok thangwi nai manano boma hai condition wng tongkha bongni. Hwnkhe tei tamo sasinai belai khe dukhu nangkha. Hwnkhe o cherai bwrwi bwsa tongo masa, omo hwnkhe yakung yak maya. Tei masa tongo okra, amoni boyes hwnkhe 25 bosor wngkha na, thwimani hwnkhe tei 5 bosor, 5 bosor dan tongo, aborokno 5 mas hai rokno kakha ta. 5 mas abo sao. Hor nangwi khamani ta cherai. Hor nangwi khamo. Jormoni hoitoni ko himwi yaphai maya bo bo ochol, obo haino ta. Kwnwi. Hwnkhe kwnwi, kwnwi ni bisingo se kwnwi no obo hai wngkha, hwnkhe to obo onek dukhu kosto no kwlaio. Hwnkhe aboni bagwi no bini family bo saka, bini je ama onek kabwi saka, bini bwsla je hor khamwi thwimani, obo singbo onek kosto nangkha. Bo bo bini na current phai da mom bwthana nai khna, na tamni bagwi da wngkha kha kwlai da thangkha, abo saimaya bo bo. Hwnkhe aboni bagwi no khamwi bo bo o swngcharno yakai thangjakha, bo bo himwi bo maliya, wngwi bo maliya, hinma hai nugwi bo maliya. Hwnkhe aboni bagwi no lukurokno to koina muchungo, norok bo je mantwi obo hai khe chubai tongkha, hwnkhe belai chanai. Chwng bo je mantwi to thangwi no tongo, chini team no twlangwi khai no tongo. Tabuk jora twi to chwng bwskango agugwi no tongkhu. Hwnkhe tini twi to ang aswkno sana muchungnai, bisi to kok simiya bo samani bagwi, hwnkhe lukurokno belai hambai maya phuru logi rwmani bagwi, hwnkhe aswkno tini jora twi.